song sing tawra phaisuk phaja hatai kotoro oro diplomatoни phasitei ba diplomaton founder bo kana phasingtei oro hangar srang khajan thangai tongo aboni kana sung oro nugui bankha ei chikonsa lagano sap khlai phago khlai tonglai mani tei oro kubangma sung nugui baka okra sakra tongo ge sing sin noi khorsa bankha belai sakra engkai singkini publik khanai tamoni ba pide boro oro boni kana wa hago khlai omai khlai nangka kai lam sogor tongo na sing khlai digo ke ang tiri sinamos boni ke omose je oro kana ongdong kana okhaino bubakra na habung bai kaisa hang sa khanya bai jaga snam jagoi tongkha ke tai tabung oro oro bo kesara hago kurei obo haike samung khlai tong oma ta mai khlai jang thangoi tong omo hongkai sini khatrioni hoite tai tibrasani bagai sini o BBC London no hoite no omo sini manthai tongo tibrasani okay o manthai no sing sarani bagai ba naitugui tongmani bagai tini sini maharaja bir bikram kishor maniko engke boss saya ning yawi tongo engke sung ba haino bini besaboti ro saya ning yawi jojo khaisinai ha sa sung manglakha nei sung baba mahadev no orot asugrunai engke omoni bagai sung oro hakot khui tongo jojo lab khainani bagai engke sini tibra sadin manani bagai sung oro tabuk saya ning yakha bubukara saya tongo ke sung ba saya tongsina hinai tabuk saya ning yakha jojo hakot choklai tongo getip jeta bubagra se sai ni he tong ke ba ke norobo bubagra khanan bagai saya ning yakha logiran bagai oro norobo saya ning yakha sai ni he tonglanyai tonglakha khlainyai jojo khaina noro khnak koitaro sime khlaijak no ama hai jojo khana phungni hoitono arambho khana ini hanya khlajanai phungni 8ta 9ta no hoitono sing arambho khana je bubukara tongsak no sing je bini khupung ma asa sing amo yagalya 3 दिन पण काथं 4 दिन पण काथं 5 दिन पण काथं आमसं समिया बबगरानि इसा ओंके बाबा बोलानाथ नि इसा ge bubagra ka ke noro ba sai wi tong nai बबगरा saya tongkan ke semua saya no tongse ne bini logi sing himnai sini sakti tongsak tai matai rong ni sakti tongsak se bini logi himsina ini tabo jaga pat khanya nai ka 너는 그 어려운 사람 그냥 이봐 그나 저기 그냥 뭐좀 파이쇼 그냥 아바 해보러 아마 또 저도 자간이는 어제 신이요 디브라 못하니 할때 반야이 동가봐 파자 파야가봐 팔리야 또뭐 제만 사충저로 신이 저로 들렸으면 가이탕나 아고는 수나 여제 저기 그냥 바가 아이는 또 나이 돌사 내는 어려 하는 저기 그냥으로 아마도 자간이 그냥 떨어던 아무나 따복 sak 저런 리포트 마야 거담 가봐 가나 천이다 리포트 마나 아무 승산이야 거다 아마 승제 파리 삭제 승보버그랑 로기 동네 저거나 승삼은 가이통 이게 어머가 리포트 코디 소마스니 나클롱가이 너 어마이 가이통 거다 딱 디바산이 바기 거다 mana bubagrana logiran bagai logiran ini somas bisite 너 어려 저기 플레이스나이 저거 가이나 이게 어서 그 사람 부탁해 부탁해 아버님 나타모 알아 그게 제가 부탁 그 사람 부탁해 아마 그 저거 성년이 바기 저거 성년이 바기 오 설거 모이탈 그거 바하이 타는이 바기 오 제몬 알로 거 하인 같다 너바린 같다 이거 너바 때이 설거와 터지때 바바 불안나 수는 속기도 지금 이게 너랑 그 버즈가니 니 바라보 신이 아니 바란게 저런 콜라노 이게 와키를 찾고 바라 이게 딱 괜찮게 따복 달아는 게 먹해봐 아디시 쿰롱 헤드쿼터로 나는 그 니는 신문 회사 아니 신문 게 수분 차롭다 수분 차롭 대버마 이게 한 번만 쓰는 저런 거게 이게 뭐 같은 거 카우르 마르키선도 클레만가 부바그라 세 니야 왜 동안 내 사클리자 부바그라 나 로기란 바gai 디네 버로와 tirpro khori smasni phachingte oro joyga khlai bai borobo oro tiar khlai jalayo abo haino tirpro khori smasmiya gobangma christian non christian borobo jani jani surimung khaino eba sunal bai tiar laija khna chimil chenglanya oro hunger strike aboni nahar mungke tamo sin de tiprasani manthai abono manani bagai joro kolok maramboi gobangma 산파노 마이냐 아산 누가 말하는 바게 부박그라 니 파싱테 오라 사클라이자카 한거 스트라이크 뭐라고 로기란 바게 뭐라고 알아
Bukan baksa sawi tong kanya kita rumbo kita naik tunggu buah ke bukan TV beskan salah sing orang joto te noron bagai sing orang diput nulai noron naik bukan TV itu no sampai